Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh, ya. Bedil di sini, Tante. Jawab dulu salam Tante. Aduh. Oh iya, Bedil lupa, Tante. Aduh, Bedil sudah lihat ini sih, Tante. Apa ini? Wow, es dawetnya, es cendolnya. Ini es cendol apa es dawet sama saja. Es dawetnya, es cendolnya. Ini cendol hitam ya guys, enak sekali. 10.000 di Jakarta 10.000 guys. Kalau pakai nangka bisa di atas 10.000. Aduh, seger-seger. Tante, kasih es lah. Dingin, Jakarta panas, Tante. Ya lah Po Ida, kasih es. Waduh, sehat gak? Nanti pada flu. Wah, nggak usah es ya. Kan enak ini, nih manis gurih. Aduh es cendolnya, tak usah es ya. Manis gurih, ndak usah pakai es ya. Asik sekali ya. Sudah ya. Assalamualaikum.